Croeso i'r podlediad am iechyd. Siwan Humphreys ydw i ac rydw i ddarlithydd bydwreigiaeth ym Mhrifysgol Bangor. Yn y podlediad hwn, byddwn nhw'n trafod genedigaeth. Byddwn nhw'n edrych ar wahanol fodelau gofal o fewn y maes, gan edrych yn ôl ar rai o'r prif ddatblygiadau a all fod wedi dylanwadu ar brofiadau genedigaeth. Felly, be am fynd yn y blaenau gyfarfod ein panel? Helo, yn enw i di Sian Beca a dwi yn byw yng Nghaernarfon ar hyn o bryd, ond yn enedigol o Gaerdydd. A mae gennau ddau o blant. Gennau Elsa sy'n bron yn 12 oed a gennau Seth hogyn sy'n newydd droi yn 9 oed. Helo, Sian Roberts dyn enw i a dwi'n darlithydd bydwreigaeth yn Mhrifysgol Bangor a dwi hefyd yn fydwraig yn y Bwrdd Iechyd Lleol hefyd gyda rhan helaeth o ngyrfau wedi cael ei leoli yn y gymuned. Helo, Catrin Roberts ydw i. Dwi yn fydwraig yn Ysbyty Glan Clwyd ac wedi bod yna ers dros 10 mlynedd rwan. Ac yn mwynhau y swydd. Gret, diolch yn fawr. Felly, yn anffodus, da ni gyd yn ymwybodol, mae gofal mamolaeth o dan archwiliad cyson dydy ac yn cael ei gyfleu mewn ffordd negatif ofnadwy. Dros y blynyddoedd, da ni mond yn gorau sbio ar adroddiad Occident nath gael ei gyhoeddi llynedd, oedd yn datgan bod yna ddiffygion mawr o fewn y system mamolaeth. Ond ar wahân i'r ffactorau amlwg sydd yn broblem tu hwnt i gofal mamolaeth o fewn y gwasanaeth iechyd gwladol i gyd. Pam dych chi'n meddwl bod na gymaint o newyddion anffafriol am menedigaeth? Pam dych chi'n teimlo bod hynny'n bodoli? Dwi'n gwybod bod o'n gwestiwn mawr a bod ni'n cyffredinoli yn ofnadwy fan hyn, ond be di'ch barn chi am hynny? Dwi'n meddwl bod symudiad merched yn gyffredinol, ddim jyst falle mewn mamolaeth, pwnc mamolaeth, ond feminism wedi mynd yn beth mawr iawn efo ochr drama a cyfryngau, a wedyn a dyle fo mewn iechyd hefyd, a falle bod merched yn dechrau wneud mwy o sŵn, sydd ddim yn beth drwg, achos dwi'n meddwl na dyna ydy un o'r ffyrdd o cael newid. A cael newid mawr, achos mae 'na newidiadau diwylliannol angen digwydd yn y byd mamolaeth, achos mae o, dwi'n credu, ar bwynt lle mae angen ailfampio lot o'r ffyrdd 'dyn ni'n rhoi gofal a sut 'dyn ni yn cyfathrebu efo merched ac yn darparu mewn ffordd sydd yn fuddiol iddyn nhw. Bendant, Catrin. Dwi'n teimlo ma' merched, dwi'n meddwl mae yna fwy o addysg allan yna i bawb yn y boblogaeth yn gyffredinol, ond dwi'n meddwl mae hynny yn adlewyrchu yn y merched ydyn ni'n gofalu amdano nhw hefyd. Ma' merched maen nhw fwy o fod isio fod yn rhan o'i gofal nhw a isio cael gwybod yr informed choice. Mae hynna mor bwysig bod ni yn gwrando ar ferched, gwrando ar teuluoedd, a maen nhw'n fwy parod isio bod yn rhan o'i gofal nhw mewn ffordd, ynde, wedyn sydd yn andros o beth da. Mae hynny'n andros o beth da. Dwi'n meddwl mae hynny'n cyfleu be wyt ti'n ddeud, Catrin, yn fan'na, achos mae hynny'n golygu bod ni'n cael mwy o adborth a bod ni'n cael mwy o input mewn ffordd. Maen nhw'n rhoi fwy adborth fewn i'w gofal eu hunan mewn ffordd, yndydyn? Dach chi'n meddwl falla bod fatha ti'n deud, y cysyniad gwybodus yma ddim yn bodoli, ta bod merched ddim yn cael, bod y dewis ddim wastad yna iddyn nhw, a bod nhw falla'n cael ei gwthio i ofal fysa nhw ddim yn ei dewis yn naturiol, a bod nhw angan, fel ti'n deud, Catrin, ma' yna newidiadau mawr angan newid o fewn y diwylliant yn does, sydd yn agor drysa i ferched i allu geni o fewn gwahanol fodela, enghraifft, mwy o enedigaethau cartra falla lle da ni ddim yn gweld hynny yn ffynnu mewn ffordd nacdan, yn enwedig o fewn y bwrdd iechyd ni, chydig iawn o ferched sydd yn dewis cael genedigaethau adra. Pan dach chi'n edrych ar beth sydd wedi digwydd yn hanesyddol, sa'ch chi'n edrych ar genedigaethau yn cychwyn yr 20eg ganrif, oedd rhan fwyaf genedigaethau adra yn doedd, oedd rhan fwyaf ohonyn nhw. A dros y blynyddoedd, tuag at yr 1970
mi ddoth 'na adroddiad go penodol allan adeg honno, a naeth newid genedigaetha deu gwir i fod yn fwy tuag at ysbyty gan fod odden nhw yn annog merched i roi genedigaeth yn yr ysbyty. Felly yn y 70 80 dyna pryd nath ni weld yr trawsnewid 'ma deu gwir o merched yn mynd o genedigaetha adra i genedigaetha ysbyty. Wedyn dwi me'wl ma' hynny yn rwbath mowr 'dan ni 'di gorfod gweithio arno fo drost yr 10-20 mlynedd dwytha 'ma i drio annog genedigaetha adra eto, achos 'dan ni yn gwbod o'r tystiolaeth sydd allan yna, 'dan ni'n gwbod bod genedigaetha adra yn gallu bod yn saff i'r merched, yn i rhai merched. Wedyn 'dan ni wedi trio'n gora' mewn ffor a o ran budwraig sydd dal i weithio yn y bwrdd iechyd lleol, 'dan ni yn rhoid y gofal gora' oll bosib i'r merched i gael cysyniad gwybodus a bod nhw yn gwbod amdani corff, coelion eu corff, coelio yn eu gallu nhw i rei geni. A ma' hynna'n bwysig, ma' hynna'n oll bwysig y bo' ni yn trosglwyddo'r gwybodaeth 'na i'r merched yndydi? Fel fam o ddau sydd wedi geni adre, fi'n meddwl bod merched ofyn geni adre ar y gofn bod cymhlethdode neu bod 'na rhywbeth yn mynd o'i le a wedyn sy'n nhw'n cael eu barnu. Wel, os bydde ti, falle, pobl yn deud, o wel, os bydde ti ddim wedi cael y plant adre neu geni adre, falle bydde ti wedi bod yn saffach neu rhywbeth yn yr ysbyty. Maen nhw ofyn cael eu beirniadu gen pobl arall. A maen nhw ofyn, what if, beth bydde rhywbeth yn mynd o'i le. Ond fel ti'n deud, mae jyst angen i merched dangos cael ffydd yn ei cyrff a gwybod bod y corff yn gwybod be i wneud, achos fel dyna be oedden nhw'n wneud blynyddoedd yn ôl, jyst i dangos ffydd hefyd yn chi fel bydwreigiau i gofalu amdano ni, achos mae'r gofal ges i yn y tŷ efo'r ddau o blant oedd yn wych cyn y geni, yn ystod y geni ac ar ôl. Y gofal ges i ar ôl ni hefyd yn ffantastig. Rhywbeth fi'n siŵr so ni ddim wedi cael cystal yn yr ysbyty. A hefyd y gofal gath y babi a y gŵr hefyd ar ôl y geni. So ges i wedyn ar bydwraig fynd i llofft a ges i bath a oedd hi'n edrych ar ôl fi, ddim yn syth yn amlwg, ond ar ôl i bob dim fynd yn iawn. A wedyn gath Martin wedyn amser i fod efo'r y babi. So fi'n meddwl sy'n ni wedi cael hwnna os byddwn ni wedi mynd i'r ysbyty. A fi'n trio pasio'r neges ymlaen i bobl i esbonio bod y gofal ar bob dim ges i adre yn anhygoel. A ges i ddim genedigaeth hawdd efo'r ail plentyn, ath y cynta, ffantastig, fel arfer, fi'n meddwl bod e ffordd arall rownd. Oedd y babi cynta yn wych, a wedyn dath cymhlethdode efo'r ail plentyn, oedd Seth yn back to back, a oedd rhaid i yr ambulance ddod, ond nes i ddim mynd i'r ambulance, ond just wrth law, just rhag ofyn, a nes i llwyddo i eni adre. Ond fel cael y dwy bydwraig yma yn edrych ar ôl fi a Martin a'r babi oedd yn ffantastig. Oedd yn really ffantastig oedd. Ti di cyffwrdd a gymaint o'r buddion yn fanna rwan sydd o gael genedigaeth adra. Tod, yr berthynas arbennig na wyt ti'n gael efo dy fydraig i ddechrau fo, to, mae hynna'n yn amhrisiadwy dydy. A'r berthynas mae ar holl brofiad i'r partneriaid, de, mae hynny hefyd yn just yn mor special pan ti'n cael genedigaethau adra dydy. Mae hefyd yn helpu efo'r bond na ges ti efo dy blentyn fel ydy, so mae'r holl fyddion ma, a mae yna gymaint o dystiolaeth allan yna yn profi bod o yn ychwanegu at y profiad, a bod o hefyd yr un mor ddiogel a cael genedigaethau yn yr ysbyty hefyd de. So hwnna di'r peth fatha oeddech chdi'n sôn, Sian, bod ni'n cael gwarad ar yr camsyniadau mewn ffordd de, bod geni adre'n beryg neu bod yna risg a bod yna siawns o hyn a siawns o llall, a bod ni'n trio addysgu a ailweirio. Wrth bod adre hefyd, o'n i just yn lot fwy relaxed, achos o'n i yn teimlo'n hollol ymlaciol yn yn amgylchedd fi fy hun adre, efo pethau fi fy hun, a'n gwybod bod bob dim wrth law, yn lle bod fi'n gorfod, teimlo bod fi'n gorfod mynd i stafell
dieithr a ddim yn gwybod pa mor hir oedd Martin yn cael aros a pryd oedd yn gofyn mynd neu be bynnag. So jyst yn gwybod bod ni yma, troi goleuadau i lawr, chwarae cerddoriaeth, bod y corff yn hollol relaxed. A fi'n meddwl bod hwnna hefyd wedyn yn helpu efo yr geni i hun wedyn. Achos bod na ddim tensiwn a bod hwnna'n help i'r broses i gyd. I fynd yn ôl i'r pwnc greiddiol o pam bod yna gymaint o negeseuon a gwybodaeth anffurfiol am bydwragedd a mamolaeth. Ac eto mae stori Sian mor positif a ffantastig. Dwi'n meddwl bod rhaid ni dderbyn bod y storïau yn yr newyddion ydy'r mwyafrif yn anffodus, a pan mae 'na pethau fel yr Occident Report wedi cael ei gwneud, mae 'na fwy nag un ffactor yn effeithio. A felly mae trafod y pwnc yma'n enfawr, achos os ydyn ni'n gallu cael Sian times 100 yn deud yr un stori, as yr neges yn gry, a falle fysa mwy o ferched yn barod i geni adre, a falle gwneud dewisiadau gwahanol i be maen nhw'n wneud. Ond dim dyna ydy'r gwir ar y funud, a felly mae rhaid edrych ar sawl ffactor sydd yn effeithio gwasanaeth sydd ddim yn darparu i'r safon mae merched yn disgwyl. Ie, yn hollol Catrin, a mae rhaid i ni gael strwythyr mewn lle does a fframwaith a gwasanaeth sydd hefo yr adnoddau i allu cynnig hyn de, sydd yn amlwg ddim mewn lle ar hyn o bryd. Ond gai jyst gofyn i chdi Catrin, achos dwi'n gweld bod chdi wedi gweithio fel bydraig 1 cynt yn do. Ti'n gallu jyst rhannu chydig o dy brofiadau a neu jyst ella gliro be'n un yn ydy hynny? Ges i yn swydd cyntaf fel bydraig oedd efo cwmni o'r enw One to One, sydd ddim yn bodoli rwan. Ond oedd fel sy'n dweud, y fframwaith a bob peth amdano yn hollol wahanol, achos oedd o'n gwmni preifat, ond roedd yr gwasanaeth am ddim i ferched. O hyn yn Lloegr, so oedd yr ariannu'n wahanol eto. Ond be oedd o'n olygu oedd bod fi fel bydraig efo un ddynes, neu sawl dynes, ond fi oedd yr unig bydraig i'r ddynes yna, ac o gynnau buddy. So wedyn, os o'n i ar yngwyliau, oedd yn buddy fi'n tynnu drosodd. Ond oedd gynnyn nhw rhif ffôn fi, a fi yn unig. A felly, oedd y berthynas yna'n dod yn gry iawn, achos o'n i'n gwneud gyd o'r apwyntiadau yn i'w cartre nhw. O'n i'n dod i nabod y teulu ar ôl 9 mis o weld nhw. O'n e ddim cyfyniadau ar amser o'n i'n gallu trafod pethau efo manoldeb. Ac wedyn, be o'n i'n ffeindio oedd bod sawl un yn ffeindio bod nhw wedyn efo'r hyder falle i eni adre, ac oedden ni'n cael sawl geni adre, oedd yn ffantastig. A un o'r pethau dwi'n meddwl ar ei wir weithio yn dda, a fysa ddim falle mor anodd i wneud, ydy oedd bob asesiad ydw i yn esgor neu ddim yn digwydd adre gynta. A felly oedd y bydraig yn mynd i'r ddynes yn lle'r ddynes yn dod i'r bydraig. A mae hwnna yn meddwl bod, fel Sian yn deud, am yr ymlacio na adre a cael gwybod, dwi yn gwneud hyn a dwi'n gwneud o'n iawn a dwi ddim angen gwneud y trip neu dros y speed bumps i'r sbyty. Yn rhoi'r hyder yna i nhw wedi mynd, gai just aros a gai gael aros yma efo ti, dwi'n nabod ti ers 9 mis. A wedyn, fel Sian dweud, o'n i'n gofalu amdano nhw ar ôl. Ac roedd niferoedd bronfwydo yn cynyddu achos o gynnu ni'r berthynas, o'n i wedi bod yn y genedigaeth, a wedyn o'n i'n gallu mynd yn ôl amlaen am 6 wythnos. Dwi'n teimlo'n hen pam nes i ddweud, mae hyn 12 mlynedd yn ôl, ond roedd bydragedd yr gig yn mynd i fewn am hyd at 4 wythnos a weithiau bach mwy os oedd angen. Mae hynny jyst yn ffantastig ar gyfer iechyd y baban ac ar gyfer y fam ac y teulu ddweud y gwir, achos o'ch chi'n gallu pigo fyny pethau eraill oedd yn mynd ymlaen yn y cartre. So mae'r gwasanaeth wedi cael ei cwtogi gymaint, fel o Sian Roberts yn dweud, mae bydragedd isio gwneud i'w gorau ac yn trio darparu'r gorau ar gymaint o wybodaeth, ond mae'r amser sydd gynnyn nhw i wneud hynny
yn meddwl dydy o ddim yn cyfathrebu digon clir i merched wedyn cael yr hyder i wneud penderfyniadau dros nhw eu hunain a falle wedyn maen nhw'n siomedig efo'u profiad achos be maen nhw wedi glywed neu gan rhywle arall falle dio ddim wedi digwydd fel yna wedyn. So fel yn dweud mae yna sawl ffactor ond dwi'n meddwl bod pres fel bob gwasanaeth yn un anferth. Fi'n meddwl hefyd bod horror stories o profiadau gwael gen pobl arall merched yn clywed, yn fel, be os bydde hwnna'n digwydd i fi? O, mae rai fi fod yn rysbydu. Mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi wreiddio'n ddwfn yn y diwylliant wan dydy bod o'n rhywbeth meddygol. A ar ddiwedd y dydd, tydi o ddim neu doedd o ddim nag oedd. Mae o'n broses naturiol. So mae dad wneud hynna i gyd tybod, yn anfarth dydy a mae angen lot o bres a lot o tybod, ail wampio go iawn does i sort of i roed yr hyder na nôl i merched a o fewn cymunedau ni bod hynna'n yn hollol normal Mae de. gwasanaeth ni 'di newid dros amser hefyd yndi? Achos fel o Catrin yn deud rwan, mi o' 'na adeg yn y gig mi oddan ni'n neud domino a mi oddan ni yn neud gofal cyn geni mynd i fewn i'r merched a gneud gofal o geni. A dwi'n gwybod pan o'n i'n fydre gymunedol o'n i'n llawn amser a oedd genna i buddy fatha oddet ti'n deud Catrin ac os o'n i off oedd yn hydweithwraig i yn gweld merched i ar gyfer fi a o'n i'n gwneud rhyw fath i'w chislod hi felly oddan ni'n nabod cislod yn gilydd ond anamal iawn oedd merched yn gweld rhywun arall heblaw y ddwy onyn ni. A wedyn wrth gwrs dros amser ma' hi 'di mynd yn anoddach i hynny ddigwydd. Ond wrth gwrs dyna ydy y un o'r petha mwya ffafriol ac un o'r petha mwya pwysig y ma'r tystiolaeth yn annog ydy one to one y continuity of care 'ma ynde? A mae o mor bwysig mae'n holl bwysig a dwn i faint o merched i nath fynd am genedigaetha adra oherwydd bo' nhw'n teimlo bo' nhw'n nabod y tîm a bo' nhw'n nabod y bydwragedd yn y tîm. Ag o' hynna yn fendigedig nid yn unig i'r ferch ond i ni fatha bydwragedd o'dd hynna yn fendigedig o ca'l y profiad 'na o fod efo nhw a ca'l y gofalu amdanyn nhw ôl enedigol wedyn hefyd ynde? So erbyn heddiw, ydy mamau sy'n disgwyl yn cael bydwraig gwahanol dros y cyfnod cyn y geni? Neu ydyn nhw'n cael cysondeb efo yr un un? Cysondeb ydy yr aim. Dyna ydy yr aim gyn y gig, ia cysondeb. Dyna ydy o. Dyna da ni'n gobeithio sydd yn digwydd, ond da ni yn gwybod bod hynny'n weithiau'n anodd iawn i'w gwblhau hefyd yn ddibynnol ar y sefyllfa hefyd wrth gwrs ynde. O'n i'n licio be ar i chdi grybwyll gyna Catrin bod pawb yn cael ei asesu adra gynta a pan ti'n meddwl amdan y peth mae bob esgor yn cychwyn o adra mewn ffordd dydy? Wel canran helaeth o'n nhw yn digwydd yn dechrau adra dydy so lle gorau iddyn nhw fod da ni'n gwybod hyn dydan lle gorau iddyn nhw fod mwyn iddyn nhw teimlo gyffyrddus yn saff yn ddiogel preifat ma'r oxytocin yn so fysa a wedyn nes i glywed rywun yn sôn unwaith ti'n camu allan o'r drws mewn ffordd wyt ti'n dechra yr casged yma o ddigwyddiadau sydd yn mynd yn erbyn y broses ffisiolegol ma' hwnna'n ddifyr dydy so os fysa ni'n gallu cael bod merched yn cael ei asesu adra tybed sut fysa hynny yn cael effaith Achos ar y y reality cyfradda? ydy os dydy'r esgor ddim cael ei asesu yn adre i gychwyn efo a bod y ddynes yna ddim yn cychwyn esgor adre wel nhw ydy'r merched sydd angen bod yn yr ysbyty achos mae gynnyn nhw rhyw risg neu mae gynnyn nhw rhyw gyflwr meddygol neu rhywbeth wel ia mae angen i'r sgiliau a'r meddygaeth fod yna ar gyfer y merched yna achos mae yna rhan helaeth mawr o ferched efo problemau iechyd eraill rwan sydd yn effeithio geni. Dydy o ddim i bawb ond mae rheini sydd yn mynd i fewn jyst i ddeud o ia ti 'di cychwyn dos adre do's ddim angen mae o'n a mae hynny fel ti'n deud yn gallu newid y canranne yn helaeth dwi'n meddwl ond dwi'n meddwl rhaid ni hefyd gydnabod bod bob ddynes yn unigryw a bod angen edrych ar ei anghenion hi
yn i ffwrdd o pawb arall os di hynny'n gwneud synwyr. Bod pawb yn cael y gofal unigol na ti feddwl. Achos nes i esgor adre efo'r babi cynta ac ac oedd yr ambulance yn eistedd tu allan ac yn mynd syth i Glan Clwyd. So, a gret, so o'n i angen hynny. Ond swn i dal wedyn efo'r ail yn deud, o ia, swn i dal yn mynd am genedigaeth adre achos oedd y profiad yr rhan cynta ne mor positif. Oedd yr ail ran yn positif, oedd o just yn wahanol iawn. So, dwi wir yn meddwl bod angen cymryd pob achos ar ei ben ei hun. Unigol. Bendant, yn bendant. Ond eto, tyfod, os ydy merched isio, fydden nhw angen bod yn sbyty, ond bod nhw isio profi dechrau'r esgor adra a cael y byddion yna. Bod nhw hefyd yn dall bod yna broses bod mae mynd i fewn i'r ysbyty a mae'r transfers na'n gallu digwydd yn eitha ddidrafferth mewn ffordd, dydy. A bod ni yn, fel ti'n deud, bod ni'n delio fo bob achos yn unigol. A dyna ti di hitio'r pwynt arall, da ni'n dibynnu ar gwasanaethau eraill, a felly mae o'n angen rheidiol bod ni'n gwybod bod y gwasanaeth yna hefyd yn gallu delio efo yr anghenion da ni'n gofyn nhw. So da ni'n gorau gweithio efo'n cydweithwyr i allu rhoi gofal holistig. Felly, da ni wedi cyffwrdd efo rhai o'r pwyntiau am pam bod na ddim mwy o merched yn cael genedigaethau adra. Yr ofn yma mewn ffordd, mae yna lot mwy o'r merched ni efo mwy o gyflyrau meddygol ac efo mwy o, dwi'n eisiau gael nhw'n high risk, ond yn anffodus, da ni dal yn cyfeirio atyn nhw fel merched risg uchel mewn ffordd dydan. Sut da ni yn gwella y sefyllfa ta? Be da ni'n neud ar wahân i ofyn am lot o bres a buddsoddiadau ariannol mawr? Be arall da ni gallu neud i trio gwella profiadau merched rili o'i cyfnod o ofal o fewn mamolaeth? Cwestiwn cyffredinol iawn arall. Falle bod fi'n bod bach yn controversial, ond dwi wedi meddwl ers i fi fod yn fyfyraig, y dylai'r gradd fod yn 4 blynedd, a dylai'r cyntaf fod yn nyrsio, neu ddim nyrsio traddodiadol falle, ond rhywfaint o hynny hefyd, gofal glendid a iechyd a gofal fel yna, ond hefyd i ni cael dysgu yn well am yr corff yn gyffredinol, achos fel rhan o'n gradd, da ni'n canolbwyntio'n andros ar yr uterus yna. A rwan mae yna sawl dynes efo cyfleoedd efo yr galon a diabetes a COPD a bob math o a dwi ddim yn nyrs, a felly dwi'n meddwl bod angen rhoi gwasanaeth iddyn nhw i'r merched yma sydd efo anghenion dwys, fel bod ni'n gallu gofalu amdano nhw'n iawn a bod bydwragedd wedyn efo hyder ac yn gallu deud pan mae'r doctor'n deud, oh, we'll do this, we'll do that. Da ni'n gwybod digon i allu deud, mae angen hwnna, ond hefyd, da ni hefyd yn gallu cynnig falle bod hi'n rhoi genedigaeth yn yr MLU, achos da ni'n gwybod bod y cyflwr yna, da ni'n gwybod gyd amdano fo. Ond dwi'n meddwl fel bydwragedd, da ni ar goll yn bach fanna. Enwedig falle yr 15 mlynedd diwetha lle mae bydwragedd ddim wedi bod yn traddodiadol yn gwneud gradd nyrsio gynta. A dwi'n meddwl yr unig ffordd o newid hynny ydy gwneud y cwrs 4 blynedd, neu bod ne dos na ddim amser i roed o yn y cwrs 3 blynedd, dwi'n gwybod achos dwi wedi gwneud o'n hun a dwi wedi bod efo chi yn Bangor, ond dwi'n meddwl bod hwnna'n rhan mawr sydd angen i ateb. Yn enwedig gan bod canran helaeth o'n merched ni, fel ti dweud, yn fwy efo mwy o gymhlethdodau. Da ni'n gwybod mae merched yn cael babis yn hyn, maen nhw hefyd yn, mae yna lot o ffactorau does iechyd cyhoeddi sydd yn effeithio ar iechyd y merched ni, so maen nhw yn fwy cymhleth a lot mwy o gymhlethdodau. A hefyd, mae'r dystiolaeth yn dangos bod merched yn ffafrio cael gofal wedi arwain gan fydraig, dydy. Mae hwnna yn rhywbeth sydd yn bwysig iddyn nhw, yn lle bod nhw'n cael
mynd yn syth at y doctored neu cael gofal drwy'r obstetrics 'lly. Ia fysa hynna'n yn ychwanegu fysa fo'n bluen arall bysa a fysa fo'n ac yn angenrheidiol rwan falla'r Catrin oherwydd bod petha wedi Mae newid rhaid i gymaint o dderbyn fewn bod ni'n gorau symud efo'r amser dydy'r ochr meddygol o bydwragaeth ddim yn mynd i fynd i ffwr bod ni eisiau annog a gweiddi'n uchel am yr ochr normal o bydwragaeth. Mae rhaid ni ddal bod yr champion o hwnna, ond dwi'n meddwl bod ni angen addysgu'n hynny yn well o'r ochr meddygol. Dwi'n meddwl hefyd, be dwi wedi sylweddoli dros y blynyddoedd yn gweithio fel bydwraig ydy mae 'na newid hefyd yn ein staff meddygol ni. Dwi'n teimlo bod nhw'n fwy parod i drafod genedigaethau yn yn yr uned famolaeth wrth ymyl yr ward esgor. Dwi'n teimlo mod i wedi cael llawer i drafodaeth gyda staff meddygol ynglŷn â'r genedigaethau adra ar gyfer rywun sydd ella yn yr mymryn bach yn y grey area os da chi isio galw fo'n hynny, lle ella bo' 'na rwbath ond ydi o wirioneddol yn cael effaith ar esgor. Ella bo' nhw o dan ofal meddygol oherwydd un peth neu'r llall, ond ydy hynna yn mynd i gael gwir effaith ar esgor o ran lle ma' nhw yn cael yn esgor mewn ffordd. Wedyn dwi'n gweld bo' hynny'n beth andros o bositif dwi 'di ei weld dros y blynyddoedd lle mae o'n fwy unigolyn, mae powb yn sbïo ar y ferch yn fwy unigol ei hun, os 'di hynny'n neu' synnwyr. Dwi yn teimlo bo' hynna rwbath dwi wedi weld yn y 12 mlynedd dwytha 'ma. A dwi'n meddwl ma' hynny yn trosglwyddo i'n merched ni hefyd a ma' nhw'n fwy parod i ofyn y cwestiyna reit ydw i'n gallu rhoi genedigaeth yn fama? Ac ar ddiwedd y dydd 'dan ni'n gwybod hefyd mai penderfyniad y ferch 'na ydi o a ma' nhw os 'dyn nhw hefo'r gwybodaeth i allu gwneud yr holl benderfyniad yna efo gwybodaeth a cael yr informed choice, informed decision 'ma. Dach chi'n gwybod mae o'n ar ddiwedd y dydd y penderfyniad nhw ydi o a mae'n holl bwysig bo' ni yna i gefnogi hynny a bo' ni fel bydwragedd yna i gefnogi be ma'r ferch isio gan roid yr holl wybodaeth sydd ar gael iddyn nhw. A dwi yn teimlo bod y staff bo' ni yn gweithio fel tîm yn dda yn hynny hefyd ynde? Ma' hynna'n braf iawn clywed hynny. A fel ti'n deud mae o gyd am addysgu merched am eu dewisiada dydy a nid a bo' nhw'n ymwybodol o'i dewisiada. Oddach chdi Siân yn amlwg yn ymwybodol ac yn hapus iawn efo'r gofal ges di a'r dewisiada a'r model yna o fel? Fel mam efo'r babi cynta nes i ni lot o ymchwil ddim mewn i ffigurau a risg o'n i jyst yn neud ymchwil mewn i pa opsiynau oedd gyda fi ac o'n i mwy na lai o'r cychwyn cynta yn gwybod bod fi eisiau geni adre a wedyn nes i penderfynu cael pwll yn y tŷ nes i'n cael amser i rhoi dŵr yn y pwll yn anffodus ond oedd y pwll di gosod i fyny a bob dim yn barod a nes i wneud hypnobirthing hefyd nes i ddarllen llyfr a gwrando ar CDs ar gyfer hypnobirthing i helpu fi i hyd yn oed ymlacio mwy yn y cartre a wedyn nes i ofyn i Martin y gŵr i ddarllen y llyfr hefyd so bod e'n gwybod sut i helpu fi unwaith o'n i yn geni so nes i just trio wneud gymaint o ymchwil a phosib i trio wneud pethau ddim mor hawdd ond trio helpu fy hun gymaint o phosib heb gorfod defnyddio gormod o gyffuriau o'n i eisiau trio just trio helpu'r corff a gwybod sut i wrando ar y corff a darllen gymaint o phosib, darllen pethau positif ddim pethau oedd yn mynd i codi ofn yna fi mae digon o storis yn clywed digon o storis pethau negyddol gyn pobl so ni jyst eisiau darllen a wneud gymaint o ymchwil am yr hypnobirthing a geni adre a paratoi fy hun gymaint o phosib a dewis
pethau oedd yn addas i fi. O'n i'n trio wneud, peidio gwrando ar barn neb arall a jyst wneud beth o'n i eisiau wneud a coelio yn nghorff a jyst gobeithio bod yr ffydd o'n i'n dangos yn y bydwraig yn mynd i helpu fi a bod hi yna a jyst dangos ffydd yn dy hi achos bod chi mor brofiadol chi sy'n gwybod beth ydych chi'n neud. Yn amlwg, os bydde fe'n saff, bydde fe ddim yn opsiwn na bydde. Byddech chi ddim yn cytuno os na bydde chi'n gwybod bod e'n peth iawn i wneud. A mae genedigaeth adra, mae o'n cydweithio efo'r broses ffisiolegol naturiol dydy. Mae nhw yn mynd law yn llaw mewn ffordd dydy a sa'n ni'n gallu gwerthu fo achos mae'r cyfrynga a ballu ar fai gymaint ydy. Mae genedigaethau'n wastad yn cael eu portradu fod ar rhywbeth really dramatic, really, pawb yn sgrechian mewn poen ond mae just cael trio rhoid yr ochr arall o'r geiniog mewn ffordd a cydweithio efo'r corff fel ti'n gwrando ar dweud, babi hefyd. O'n i wastad yn meddwl, os o'n i'n gweiddi, achos bod y babi'n clywed synnau a dod i nabod lleisiau, so o'n i just o'r argraff, os o'n i'n sgrechian fel y fam, so ti'n codi ofn ar y babi a wedyn mae bob dim wedyn yn mynd yn tense. So dyna pam o'n i really eisiau gwneud yr hypnobirthing, so bod fi ddim yn tensio a bod fi ddim yn tensio'r babi hefyd. So bod fi'n trio creu'r awyrgylch mwy o heddychlon i bawb. A Martin, achos mae'n traumatic iawn i'r gŵr hefyd. Fi'n meddwl bod nhw ofyn, ddim bod nhw probably yn cyfaddau, ond fi'n meddwl bod y dynion, mae nhw yr un mor ofyn neu os mwy falle, na lot o'r mamau, fi'n meddwl. Ond o leia mewn genedigaeth adra, maen nhw'n teimlo'n fwy o rhan o'r holl beth ydy fel, os dyn nhw'n mynd i'r amgylchedd newydd clinigol yn yr ysbyty, maen nhw'n teimlo allan o le a mae'n anodd iddyn nhw fod yn gymaint o rhan o'r holl profiad dydy. Yndi, a ti'n teimlo dros be mae nhw. Sian newydd ddeud yn fanna rwan yn holl wir am partneriaid, pa mor bwysig ydi o fod nhw'n rhannol o'r penderfyniad yma hefyd ynde, bod nhw'n cael ei addysgu nid yn unig y ferch ond bod pawb yn cael ei addysgu oherwydd mae 'na elfen o mam yn meddwl hyn neu mae'r gŵr yn meddwl hyn neu wedyn mae'r penderfyniad 'na rhywsut weithiau'n gallu cael ei ddylanwadu hefyd yn dydi, wedyn mae'n bwysig addysgu pawb yn dydi. Ac hefyd ella edrych ar y terminoleg ydyn ni ddefnyddio yn lle fel ti'n deud Siwan risg y siawns o rwbath ac yn lle bod ni'n deud mae 'na dudwch enghraifft 8% o risg o hyn ddigwydd, wel mae 'na 92% bod o ddim yn mynd i ddigwydd hefyd yn does? Dach chi'n gwbod? Wedyn edrach ar bethau yn fwy positif ella a bod ni'n trio cyfleu hynny drwy'r addysg. Ond da ni yn anffodus dydan, da ni yn byw mewn cyfnod lle mae ymgyfreithiadau litigations anferthol dydan a mae'r holl ffocws ar y peth anghywir mewn ffordd ydi a mae hynny yn anffodus yn siapio o gofal sydd yn gael ei ddarparu sydd yn mae o'n diom yn iawn a mae o'n ond yn anffodus dyna di natur y lle da ni'n gweithio mewn ffordd de. Ond dwi'n meddwl be da ni angen canolbwyntio arno fo ydy bod merched a partneriaid yn cael profiadau positif dim ots lle ma' nhw mewn ffordd de. Os nhw adra neu yn yr ysbyty a bod ni'n trio rhoid y gofal gorau posib na iddyn nhw o dan yr amgylchiadau sydd yn sialans yn dydi? Oedd hynny rhywbeth o'n i'n deud wrth yn merched i Siwan ar ddiwedd y dydd be maen nhw eisiau ydy profiad positif a dyna sydd yn holl bwysig ma' nhw angen profiad positif o rwbath sydd yn mynd i ddylanwadu ar eu bywyda nhw am gweddill eu bywyda nhw. Ma' nhw'n mynd i gofio genedigaethau y plant. Ma' nhw angen bod yn positif a mae positif i fi mynd i fod yn wahanol positif i Catrin neu wahanol positif i ti Siwan neu Sian. Wedyn mae'n bwysig bod ni yn deall be ma'n merched ni isio a be dyw penderfyniadau nhw a be sydd yn bositif iddyn nhw. A oherwydd mae hynny'n mynd i fod yn unigryw ac yn mynd i fod yn wahanol i bawb ac efallai mae genedigaeth ysbyty
ydy rhywbeth sydd yn mynd i fod yn bositif i un person a genedigaeth adra sy'n mynd i fod yn bositif i rywun arall. Wedyn ma' hynny'n holl bwysig hefyd pan 'dan ni'n sbio ar hyn hefyd yndydi? Achos mi fedrwch chi gael genedigaetha sydd yn risg isel, sydd ddim cymryd doda ac yn digwydd yn yr ysbyty hefyd. Wedyn da ni yn gwybod bod hynny'n gallu digwydd yndydan? Dwi'n meddwl hefyd rhaid ni addysgu merched. Da ni'n deud o be mae merched isio. Ond rhaid ni hefyd addysgu merched i wybod beth sydd ar gael a beth sydd yn bosib, achos dydy'r gig ddim efo pres disgyn allan yr awyr. Dydy y niferoedd y bydwragaeth ddim yn dderbyniol, mae pawb yn gwybod, a di'r cyfleusterau yn ar adnoddau gyda ni. Felly, os ti merched yn gwybod hynny, dwi'n meddwl falle fedrwn nhw baratoi i'w disgwyliadau, achos da ni'n deud, o, da chi eisiau'r profiad positif yma, ond fedrwn ni ddim rhoi pawb ar ryw gwmwl del a tendio arnyn nhw. Dydy o ddim yn bosib yn y gymuned na'r ysbyty, ond yn yr ysbyty dwi'n gweithio, dwi'n clywed lot yn dweud, o, ges i'n hyn, ges i'n llall. A'r gwir ydy, naddo, achos dydyn ni ddim efo'r adnoddau i allu darpario. Dwi'n yn deud bod o'n iawn, ond os di'r disgwyliad yna, reality, achos nes i wneud yn profiad yn y drydydd flwyddyn pan o'n i'n fyfyrwraig, nes i weithio yn Ghana am fis. Ac o'n poster, ac oedd o gwmpas y lle yr ardal mamolaeth, bron iawn ar bob drws, ac o'n deud, thank a midwife, you're alive today. So disgwyliad nhw oedd i ddod allan o'r profiad yn fyw. Dwi ddim yn deud bod rhaid ni fynd yn ôl lawr i'r lefel yna o basic, ond nes i ddod yn ôl, a nes i just edrych ar be o'n i'n darparu'n barod, ac o'n i'n meddwl, ti'n beth, dyn ni'n rhoi lot, dyn ni'n rhoi gwybodaeth, dyn ni'n rhoi gofal, dyn ni'n rhoi bwyd iddyn nhw am ddim, a dwi'n mynd deud fedrwn ni ddim wneud yn well, dwi wir isio gwneud yn well i merched, ond dwi'n meddwl hefyd rhaid ni fod yn realistig efo'r merched a deud, dyn ni yn eisiau cefnogi chi, dyn ni yn eisiau rhoi profiad positif i chi, dyma di'r adnoddau sgynny ni. So, mae hynny wedyn yn paratoi nhw i ddeud, sgynny nhw ddim hot pack bob tro yn yr ysbyty, falle fedrai fenthyg un gan, neu falle fedrai brynu un, neu os dwi eisiau hwnna, fedrai gymryd efo fi. Achos weithiau, dwi'n meddwl bod lot o'r cwynion dwi wedi clywed yn dod fewn, y pethau bach ar ei wneud gwahaniaeth, yr cyfarthrebu neu yr adnoddau bach, dydy'r profiad drosodd i gyd, falle ddim di poeni nhw, ond bod, so dwi'n meddwl bod rhaid ni fod yn onest efo merched. Diolch yn secret mawr bod yr gig ddim yn y lle iachan y byd. Felly bod disgwyliadau merched mewn ffordd jyst yn lot rhy uchel, a fel ti'n dweud bod fysa ni wrth yn bodd gallu darparu'r gofal anffodus, tydi dim dyna ydi reality naci. Ond fel ti'n deud, dwi'n meddwl, mwyn taflu goleuni ar yr anhapusrwydd ar ei ddigwydd ma' hynny, disgwyliadau yr unig beth ma' nhw isio ar ddiwedd y dydd ydy cael yr perthynas neu ar y foment yn ystod yr esgor, yr one-to-one a yr cysondeb na, a hynna fel ti'n deud sydd yn aros yn y cod, dyna sydd yn bwysig, bod nhw'n teimlo bod nhw wedi cael rhywun yn gofalu amdanyn nhw ac yn gwrando arnyn nhw ac yn cefnogi nhw, ti'n gwybod? Fel chdi Sian, oeddech chdi'n deud bod chdi wedi mynd ati i wneud gwaith ymchwil a wedi wneud hypnobirthing. Mae rhaid i merched allan cymryd fwy o gyfrifoldeb hefyd, achos a wedyn cydweithio wedyn. Ie, nes i prynu llyfrau. Ti'n meddwl bod ti'n gwybod bob dim, mam yn gen i babi, wedyn gobeithio bwydo'r fron i hun. Trio dy orau i wneud bob dim, ond nes i brynu llwythi o lyfrau a mynd i'r llyfrgell un o Pregnancy for Dummies, y llyfrau sy'n dysgu bob dim fydda. Fel, just eisiau gwneud gymaint o ymchwil a just hunan ddysgu fy hun a peidio bod yn ddibynnol arnoch chi fel y bydwraig i informio ni o bob dim. So bod ni'n rhan ohono fe efo'r babi, bod ni'n gwybod be just addysgu eich hun yn peidio dibynnu ar pobl arall i roi gwybodaeth.
Ond dwi'n meddwl bod dyna di'r holl beth efo geni de, yr unknown a ti'm yn gwybod pryd mae'n mynd i ddigwydd, ti'm yn gwybod mae'n mynd i fod fel ti ddim, mae hwnna ydy y prif fwgan mewn ffordd de, a da ni byth yn gwybod sut mae'n mynd i fynd i neb, ti'n dim ots os ydy'n risg uchel, dwi'n deud risg eto wan, ond ydych chi'n gwybod beth dwi'n feddwl, ond sort of, addysgu'r merched i gael y tools iawn i dderbyn a gwybod sut i ddelio efo'r ddim yn gwybod yma falla. Dwi'm yn gwybod, mae'n anodd dydy, mae'n anodd. Ond bod merched yn ymwybodol o'i dewisiadau, mae hynna'n holl bwysig dydy, ac yn teimlo bod nhw'n cael, bod rhywun yn gwrando yn nhw, ac yn trio'u gorau wedyn i ddarparu hynny lle. Dwi'n meddwl fydda ni, sa ni'n gallu anelu tuag at hynny, yna fysa ni'n neud yn oce. Ond hefyd i beidio beirniadu pobl. Os maen nhw wedi cael geni adre neu yn yr ysbyty, dewis, mae bob merch efo dewis i hunain, so peidio beirniadu be mae neb arall wedi dewis. Os weithiau fi'n teimlo bod pobl fatha, ges di home birth, wel, da iawn di. Ond wedyn, da iawn i pobl sydd wedi geni, mae pobl sy'n mynd i'r ysbyty, wel mae pawb yn efo'r hawl i ddewis be bynnag maen nhw eisiau, a'i peidio beirniadu y pobl sydd wedi geni adre na'r pobl sydd wedi mynd i'r ysbyty. Fel dillad, fe na hyd ffasiwn yn fydd. Ac yn anffodus, da ni'n mynd drwy cyfnodau o be di'r ffordd poblogaidd neu be di'r peth diweddara. Dwi newydd gael yr efeilliad a y peth cyntaf nes i ofyn i'r fidrai cymunedol oedd, be di'r gadget diweddar mae pawb efo, achos a mae'n gret, mae gynnau o, ond ffasiwn di o, a dwi'n meddwl bod bydwragaeth efo rôl pwysig iawn yn ffocysu ac yn canolbwyntio ar graidd mamolaeth, sef credu yn y corff y ddynes i allu geni ac i advocatio hynny o hyd, dwi'n meddwl. Be bynnag ffasiwn sy'n mynd a dod. Caesarean, epidural, adre, ysbyty, be bynnag. So fel ti'n dweud, Catrin, da ni wedi bod yn y ffasiwn yma dipyn rwan lle mae y norm ydi gennym yr ysbyty a so da ni wedi symud i ffwrdd oddi wrth y norm o eni adra lle. Ond fel gweithwyr proffesiynol o fewn y maes, pa gyngor fysa chi yn rhoi i ferched heddiw sydd yn feichiog, ella am y tro cynta, ac sydd yn ystyried i genedigaeth a be fysa'r cyngor fysa chdi'n ei roed iddyn nhw? Os ti'n cychwyn efo Sian, gan hi sy'n gweithio yn y gymuned. Dwi'n gweld nhw rei hwyr, mae'r babi'n dod erbyn i fi weld nhw. Na, dwi'n meddwl sy'n ni'n deud, gnewch eich gwaith cartre, byddwch yn hyderus yn gallu y corff, a byddwch yn barod i sefyll fyny am be da chi isio, a gweithio gyda'r fidwraig. Siaradwch yn glir efo'i a mi fydd hi yna i gefnogi chi. Sian Roberts, be fysa dy gyngor di? Dwi'n meddwl mae Catrin wedi deud hynny yn ffantastig yn union yr un fath a fyswn i'n wedi deud yn union. Gwaith ymchwil, gwneud yn siŵr bod chi'n ymwybodol o be sy'n digwydd i'ch corff chi a be ydy'r broses o gario babi, geni babi, gofalu am babi, a bod chi yn holl ymwybodol o eich penderfyniadau chi, be sydd ar gael i chi, ac yn union fel mae Catrin wedi dweud, fydd y fidwraig yna advocate yda ni'n deud, a dwi'n siŵr iawn beth yw'r gair Cymraeg am advocate, ond dyna ydy swydd y fidwraig, da ni'n advocate i'r ferch, a mae'n holl bwysig y bod ni yn rhoi y gofal gorau oll bosib a be mae merched a'i teuluodd isio allan o'r profiad hefyd ynde. Ac Sian, o'n i gloi efo be fysa dy gyngor di, be fysa ti'n argymell neu'n unig ynghori? Os mae gen i adre yn opsiwn a bod chi ddim yn byw yn rhy bell oddi wrth yr ysbyty i roed e fel opsiwn ac i ystyried i peidio deud na yn syth, ond i edrych mewn, nid ymchwil eich hun a ystyried fel opsiwn achos mae yn y peth gorau nes i fel mam.
Diolch yn fawr iawn i chi, merched. Sgwrs difyr. Diolch. Diolch i chi am wrando ar y gyfres am iechyd. Gobeithio'ch bod wedi mwynhau gwrando cymaint a da ni wedi mwynhau trafod. Diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am y nawdd i greu y gyfres, a diolch i Aled o'r pod am gynhyrchu. Diolch yn fawr iawn i'n holl gyfranwyr am gytuno i gymeryd rhan. Gallwch dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau, a chofiwch hoffi ein podlediad a'i rannu fo pawb sydd gan ddiddordeb yn y maes iechyd.